Ҫивӗч ыйтусене татса парасси, ӗҫ витӗмлӗхне ӳстересси, уйӑрнӑ нухрата вӑхӑтра ӗҫе кӗртесси. Районсемпе хула администрацийӗсен пуҫлӑхӗсем Вӑрнар районӗнче вӗрентӳ семинарне пухӑнчӗҫ. Шкулсемпе ача сачӗсем юхӑнса пыраҫҫӗ, вӗсене юсамалла. Сӑмахран, Красноармейски районӗнче 10 шкул тата 4 ача сачӗ. Кӑҫал пӗлӳ ҫурчӗсене юсама муниципалитета 100 миллион ытла укҫа килмелле. Тракторский школа те пур унта 700 ача яхӑн. Тепӗр иккӗмӗш шкулте тоже вот ҫавсене тӗпрен ҫӗнететпӗр. Мӗнле лайӑх вӑл. Ҫавӑнпа та вӑл савӑнтарать. Ҫавнашкалех садиксене ҫӗнететпӗр ҫӗнӗрен. Пирӗн пур садик, вот пӗлтӗр пӗр садик юсарӑмӑр эпир. Кӑҫал Ҫеҫпӗл ятлӑ садике ҫӗнӗрен уна валли пырать 30 миллион туда. Вот вӑл питӗ лайӑх. Но уна тума ҫаксене ҫӗнетсе пыма ӗнтӗ тумалла проектсем. Паллах, проектсене тӗрӗс хатӗрлени ӗҫ пахалӑхӗпе хӑвӑртлӑхне те витӗм кӳрет. Ҫакна семинарта та тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Пӗрлехи стандарт вӑя кӗнӗ хыҫҫӑн проектра улшӑнусем пулӗҫ. Ҫӗнӗ документра хӑрушсӑрлӑх йӗркине пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Малашне проектра ҫуртри юсава ҫеҫ мар, тавралӑха та хӑтлӑх кӗртмеллине палӑртмалла. Ҫакна пӑхса хӑвармасан ӑна кайран республикӑри пӗр программӑпа та тума пулмасть, тет Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Алла Салаева. Проекта тӗплӗн хатӗрлемеллине, пур ӗҫе те кӗртмеллине аса илтерчӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Ульянов.